북적북적톡설. 1969년 8월 15일 세계 젊은이들 수십만 명이 미국 뉴욕의 외곽 넓은 광장에 모여 음악회를 열었다. 8월 15일부터 사흘간 열려 40만 명이 모였다는 그 음악 축제는 거대한 세계적인 전설이 되었다. 전대미문의 세계적인 음악 페스티벌이 되었다. 사랑과 평화. 꽃을 들고 만났던 그들은 제니스 조플린, 멜라니 샤프카, 산타나, 마운틴, 클리던스 클리워터 리바이벌, 더후, 제퍼슨 에어플레인, 조카커, 컨트리 조 앤 더 피시, 더 밴드, 자니 윈터, 크로스비 스틸스 앤 네이시, 폴 버터필드 블루스 밴드, 그리고 지미 핸드릭스. 32팀의 음악인들이 사랑과 평화, 꿈, 그리고 자유를 노래했다. 우리는 그 전설적인 이름을 우드스탁 팝 페스티벌이라고 부른다. 우드스탁 팝 페스티벌은 그 뒤로 여러 번 같은 꿈을 꾸며 비상의 날개짓을 하다가 이런저런 이유로 쓸쓸하게 흩어졌다. 1994년, 1999년 우드스탁 99, 2019, 그리고 2023년 대한민국의 서울 인근에서 열리려고 한다. 아니, 열리려고 하다가 지금 연기되어서 웅크리고 새로운 꿈을 꾸고 있다고 한다. 한국전쟁 휴전 70주년을 기리며 우리나라 경기도 포천에서 7월 말 열리려다가 연기되어서 오는 10월에 완벽하게 준비해서 무대를 다시 열 거라고 한다. 우드스탁 뮤직 앤 아트 페어 2023. 락앤롤이 사라진 세대, 꿈이 없어진 세대, 상업주의만 남은 세상. 그래도 혹시나 기대를 해본다. 많은 비판이 있지만 그곳에서 어떤 꿈을 꿀지. 그래도 젊은이는 잘하고 있고, 그래도 젊음은 사랑스럽고 새 꿈은 열린다. 올해 어떻게 그 속에서 새로운 꿈을 연글고 날개를 펴길. 잘 준비되어서 후회 없는 음악을 좋아하는 팬들에게 기쁨이 되는 축제가 되기를 기대해 본다. 북적북적 독설. 젊은 시절 나를 사랑했던 네 편의 시와 5곡의 음악을 만나는 시간입니다. Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees, learned of love and ABC, and skinned our hearts and skinned our knees. Goodbye, my friend, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, pretty girls are everywhere. Think of me and I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the hills that we climbed were just seasons out of time. Goodbye, Papa, please pray for me. I was the black sheep of the family. You tried to teach me right from wrong. Too much wine and too much song, wonder how I got along. Goodbye, Papa, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, little children everywhere. When you see them, I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and
Goodbye, Michelle, my little one. You gave me love and helped me find the sun. And every time that I was down, you would always come around and get my feet back on the ground. Goodbye, Michelle, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, with the flowers everywhere, I wish that we could both be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the stars we could reach were just starfish on the beach. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the stars we could reach were just starfish on the beach. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and the song, like the seasons, have all gone. All our lives we had fun, we had seasons in the sun, but the hills that we climbed were just seasons out of time. 거울 이상. 거울 속에는 소리가 없어. 저렇게까지 조용한 세상은 참 없을 것이요. 거울 속에도 내게 귀가 있어. 내 말을 못 알아듣는 딱 한 귀가 두 개나 있어. 거울 속에 나는 왼손잡이요. 내 악수를 받을 줄 모르는 악수를 모르는 왼손잡이요. 거울 때문에 나는 거울 속의 나를 만져보지를 못하는 구요만은 거울 아니었던 늘 내가 어찌 거울 속의 나를 만나보기만이라도 했겠소. 나는 지금 거울을 안 가졌어. 나는 거울 속에는 늘 거울 속에 내가 있어. 잘은 모르지만 웨로딘 사업에 골몰할게요. 거울 속에 나는 참 나와는 반대요. 나는 또 꽤 닮았어. 나는 거울 속에 나를 근심하고 진찰할 수 없으니 퍽 섭섭하오. Maybe I didn't love you quite as often as I could have, and maybe I didn't treat you quite as good as I should have. If I made you feel second best, girl, I'm sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. And maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. Little things I should have said and done, I just never took the time. But you were always on my mind. Always on my mind. Tell me that
다시 무인도를 위하여 신대철. 돛배가 섬을 떠난다. 비로소 살아 움직이는 바다. 툭툭 수평선이 끊어지고 있다. 돛배가 거쳐간 섬은 무인도. 떠날 사람 다 묶인 무인도. 그는 캄캄한 제 몸속으로 기어 들어가 모기 소리만 내놓고 아이를 불러들였다. 헤엄쳐 가볼까? 저 배 어디로 흘러가는 거죠? 아이는 아까부터 혼잣말을 하고 있다. 노을 속으로. 노을은 차지할수록 남는 시간이지. 우리도 그 일부분이야. 사람들 각자 조금씩 차지하고 있으니까. 대개들 저 자신 노을이라 생각하지. 우리를 노을로 알고 오는 사람도 없을까요? 돛배는 가면서 짐을 내려놓기만 한다. 어둠에 먹히도록 서로 멀어져가는 사람들. 멀어져가 섬의 한 끝씩 되는 사람들. 돛배가 아주 꺼지기를 기다리다 아이는 잠들고 잠자리엔 은은히 노을이 비치고 있다. 피가 따뜻해진다. 그는 잠든 아이의 꿈속으로 아이를 들여놓고 그가 이 세상에 살아있는 동안 그를 단 한 번 생야이게 하는 우리를 노을로 알고 오는 사람은 없을까요? 황홀히 떠오르는 이 노을 말도 꿈속에 발갛게 비춰놓고 그는 몸 밖으로 기어 나왔다. 막다. 아무도 살지 않는 시간. 섬의 별이란 별은 하늘로 다 올라가 있는 시간. 그는 무인도 한복판으로 걸어 나갔다. 그리고 우뚝 서서 그를 인간이게 한 겉껍질을 깎는다. 깎을수록 투명한 하나의 돛이 될 때까지. When I was young, I never needed anyone, and making love was just for fun. Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I've known. When I dial the telephone, nobody's home. All by myself, don't wanna be all by myself anymore. All by myself, don't wanna live all by myself anymore. Hard to be sure. Sometimes I feel so insecure, and love so distant and obscure remains the cure.
When I was young, I never needed anyone, and making love was just for fun. Those days are gone. 눈, 신동집. 아주 너를 떠나 보내고 돌아오는 길은 펑펑 눈이 오는 밤이었다. 돌아서는 모퉁이마다 내 자욱 소리는 나를 따라오고 너는 내 중심에서 눈의 것으로 환원하고 있었다. 너는 아주 떠나버렸기에 그러기에 고이 들을 수 있는 내 스스로의 자욱 소리였지만 내가 남기고 온 발자국은 이내 묻혀 갔으리라. 펑펑 내리는 눈의 감정 속에 묻혀 갔으리라. 너는 이미 나의 지평가로 떠나갔기에 그만이지만 그러나 너 대신 내가 떠나갔더라도 좋았을 게다. 우리는 누가 먼저 떠나든 확막히 내리는 감정 속에 살아가는 것이 아니냐?
as the ceiling flew away. When we called out for another drink, the waiter brought a tray. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned the wider shade of pale. To see, but I wandered through my playing cards, would not let her be one of 16 vessel virgins who were leaving for the coast. They might just as well have been closed. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned the wider shade of pale. Just ghostly turn the wider shade of pale. At first just ghostly turn the wider shade of pale.
섬, 정현종. 사람들 사이에 섬이 있다. 그 섬에 가고 싶다. In the missionary times, and your eyes like smoke, and your prayers like rhymes, and your silver cross, and your voice like chimes. Who do they think could bear your pockets well protected at last, and your streetcar visions which you place on the grass, and your flesh like silk, and your face like glass. They get to ever carry you. Sad-eyed lady of the lowlands, with the sad-eyed prophets say that no man comes. My sad-eyed lady, should I wait? With your sheets like metal and your belt like lace, and your deck of cards missing the jack and the ace, and your basement clothes, and your hollow face. Who among them to think he could outguess you with your silhouette when the sunlight dims into your eyes, where the moonlight swims, and your matchbook songs, and your gypsy hymns. Who among them would try to impress you? Sad-eyed lady of the lowlands.
I wait? The farmers and the businessmen, they all did decide to show you where the dead angels were that they used to hide. But why did they pick you to sympathize with their song? How could they ever mistake you? They wish you'd accepted the blame for the farm, but with the sea at your feet and the phony false alarm, and with the child of the hoodlum wrapped up in your arms, how could they ever have persuaded you? Sad-eyed lady of the lowlands, the sad-eyed prophets say that no man comes. My rose eyes, my Arabian plum, should I leave them by your gate, or sad-eyed lady, should I wait? With your sheep